Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hé, Robi Alom, aijja yián saiba cúndor gorí. Look, so, at the picture, sóbi gúnor ikká. Look, so, at the picture, sóbi gúnor ikká. Point, icára goró, and say, baade hoó. Point mani, POINT, point mani icára goró, and say, baade hoó. Sóbi gúnor ikká so, icára goró, ar ki goró, hoó. SAY, say mani óilde hoó. Ítar nam óilde you sheet, you sheet. Ibá óilde dho sué sué. Ibá ki? Dho sué sué. Toi ibá óilde father, baf. Ibá óilde mother, ma. Ibá ítar nam Enam, ibár nam Enam, ibá óilde father, baf, ibá óilde mother. FATHER, father hoóde baf, MOTHER, mother hoóde ma. Kiyal goró, ibá óilde familyr hotá hoódde. Ibá óilde son, son hoóde morotfuaindóre, ítarar fuariya. Ítar nam óilde Cóco, ibá óilde daughter, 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 daughter hoóde zerfuaindóre hoóde. Ibá óilde ítarar zerfuain, zerfua. Te íbar nam óilde A, ítar nam óilde Cóco. Te abar tala ítara dótor mazé bái boin no óra, ibá óilde brother, BROTHER, brother hoóde bái, SISTER, sister, sister hoóde boin. Inor sombonde hotá hoódde. This is AA, ibá AA, this is AA, this is AA, ibá AA, this is her father, ibá íbar baf, ibá íbar baf. This is her mother, ibá íbar ma. This is her brother, ibá íbar bái. Tóile number 2. This is Cóco, ibá Cóco. Ela ítar sombonde hoódde riya. This is his father, ke morotfua dua tóile his estemal goijjé dua. This is his father, ibá ítar baf. This is his mother, ibá ítar ma. This is his sister, ibá ítar boin. Aijja háli ei duni part saiyum. Yián ekká gom gorí cúndor gorí yad gorá foribó, kiyá hoilé yián ekkán exercise aiyér, yián sak gorí yián no goró dóri uán fura gorí no faribá. Tóile yián ke hoiyé de abar so. This is AA, ibá AA. This is her father, ibá íbar baf. This is her mother, ibá íbar ma. Íbar hoódde har tuillé dua. This is her brother, brother hoódde bái, ibá íbar bái. This is Cóco, e number 2. Ibá Cóco. Ine ice cream modde háiba de ítar hotá hoódde riya. This is his father, ibá ítar baf. This is his mother, ibá ítar ma. This is his sister. Sister hoódde boin hoilam de na? This is his sister, ibá ítar boin. Tóile aijja ítara dinor saiyum, aijja háli ítara dinor nin saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.